A París, anavi a l'escòla, enfin, assagèro de me molhar a l'escòla, mès que, sai pas, aquò me fotiá de mal de cap terribles. E lo medecin dièt: ben, écoutez, pour l'instant, tout au moins, ne l'envoyez pas à l'école, ferez ce que vous pourrez par là pour lui apprendre un peu, et surtout, promenez-le beaucoup à travers Paris, il verra des choses, et ça lui fera le même bien que d'aller à l'école. E lo paire agèt una autra idèia que me demandi se i a una autra persona dins lo monde entièr qu'o a jamai fach. Quand aviá 7 ans, me crompèt lo Larousse en dos grands volumes. E ben, paure, ieu passavi mas jornadas aquí dessús, urós, e me donèt d'avanci aquò, se fa çò causa, veses, passèri lo certificat de l'escòla libra a 10 ans e mièg, e lo brevet a 15 ans e mièg. Urosament, per çò que lo paire me dièt, me fèt lo mème còp qu'aviá fach lo paire de Bodon a Joan Bodon. I dièt: ara, veses, aquò es la darrièra annada, eh? Se tornas pas menar un diplòme de quicòm, l'an que ven, e ben, anarà laurar. E ieu èra lo mème sistèma, un pauc. E, urosament, agèri mon certificat, mon brevet a 15 ans e mièg. Es aital que, pendent la guèrra, per rendre servici, anèri far l'escòla a Rodés, l'annada de la guèrra.